Alangtum pini dak an kevang pen nelitum aphan lam nangkeponpiji, lam nangkethanpiji, pu apharman pen nangtum kevang apot nangtum aphan nelitum choro parpiklo. Lasi pini nelitum press media along mate press conference kehang alamthe ke lapu helo. Nelitum penap mate 27 March arni nelitum in-depth discussion on Article 244A aputhak nelitum penap isi amei mate isi a-meeting, a-discussion kachopha pon do. Lasi halabangso kachopha pon along dak nelitum Karbi Anglong do-an akethek kerip atum pen, Autonomous Council kachari atum pen, lapen MLA atum pen, MP atum pen, do-an arat kethek kere intellectuals atum pen chenglok, lapen social organization atum pen chenglok, lapen ex militant groups mate underground group atum aphan tame nelitum chopha pon do. Lasi la kadokave aphan tame penap labangso amei along nangchetongdun pen Article 244A aputhak ilitum kosonsi aphrang pon thekji ma, lapen labangso Autonomous State kopusonsi palong pon thekji ma pu labangso alam apharman si nelitum chopha ponlo. Athe nelitum non Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen akemang pon ke lahelo, Karbi Anglong do-an a-political parties, social organizations, lapen KSA atum do-an, lapen kaprek kaprek asong do-an pen pangrumpet pen isivet alamthe, isivet a-voice pen nelitum labangso Article 244A Indian Constitution along nangketok pidak kapalong thekji aphansi nelitum akemang lapen kepori, lapen ajoksi penap sitame nelitum hang ponlo, chopha ponlo. Athe nelitum theklonglo kedamtang ningkan 40 abang ke nelitum chesonglo tema, nelitum struggle lo tema, seta hadak nelitum kachesong pon pini arni sitame ale chetheklong pon o-edet. Nelitum labangso kachesong ahut nelitum Karbi Anglong arat atum, penang an atum apran amoi kedam nang ta dolo, ahem arit kalukson atum ta dolo, lapen lason thaksi jail kedam, batai batai jail kedam ta dolo, lason thaksi penang an a-leaders atum hili amo kecho pen kithi nang ta dolo, lapen hili amo kecho nang pen ajok pini arni akeng dam un-e ason ta planglo, lapen amek ave atum ta planglo, lason thaksi dopik henglo, la ningkan 40 chesong abang ke chethan damlo pulote chethansi un-e. Lapu-an itum kepholo, keduk kesung chiru charnap, lapen nelitum la-ansi kepholo labangso ningkan 40 abang, lasi puthot nelitum ako kachesong thumi chepangrum thupet pen labangso kachesong thu thekji aphansi nelitum labangso forum abang atum seng-iklo. Athe kedamtang ningkan 40 abang chetheklonglo, nelitum Karbi angbong unity avedet, ning isi avedet, itum abang kachinghon si avedet, kacherap si avedet, kacheto si avedet. Lasi non abang ke itum kachinghon si ave pen, itum ning isivet kedo pen, chingrumpet pen, labangso jongsi ilitum non klem pon thulo pote unvekji pusi itum ning kethe do. Lasi bangso a-journey nelitum kecheng pen non an nelitum lasonsi dambomlo, Karbi Anglong, ladak East, lapen West, lapen NC Hills, Dima Hasao anta nelitum damsi, nelitum akemang pon alam, nelitum arleng kethe atum pen NC Hills along sitame, Dima Hasao along sitame, hadak a-CEM Debolal Gorlosa pen tame nelitum chingki dam, chingvai dam, chethan damsi alangli sitame nangchekroidunlo. Lason thaksi hadak non kikhibom hadak chairman, Autonomous Council a-chairman Dima Hasao, Mohit Hojai aphan tame itum chetong damsi, chingki damsi, alangli sitame aning sampiklo, lapen labangso chesong abang ke chesong veklonang pusi alangli ta nangpulo. Lason thaksi Prakanta Warisa pen sitame over telephone pen ta chingkilo, chethanlo, alangli sitame aning sampik lapen aning rongpiklo, lason kachingrum pen kachesong abang ke chunvekji pusi alangli ta nelitum aphan nangpudunlo. Pen apar sitame dak Autonomous Council Dima Hasao a-principal secretary pen sitame arnisi nelitum chetong damsi chingkisi, alangli pen sitame labangso akachingrum alam chethan damsi alangli ta ning sampik pen ning arongpiklo, lapen alangli methang vang un-e pu seta penap amei along anut kaprek aphan alang diputpo lapen dak nangchetongdunpo pusi alangli ahin pen nang nangkethandunlo. Pen apar sitame itum guardian minister Nandita Gorlosa aphan sitame over telephone pen phone thom anbat chingki longlo, lapen chithi ta pale longlo, pen mo hejong ta neli alangli pen ta chingkilo, alangli sitame aning arongpiklo, lason kachingrum lapen lason a-issue abangke itum otponveklonang pusi alangli ahin pen sitame verbally isi a-commitment nangchipilo, lapen alangli sa penap kevangji aphan bor-ipo pusi alangli sitame chipulo. Pen apar sitame BTAD a-chief Pramod Boro aphan sitame nelitum parnisi tame chingkilo, lapen alangli ta aning ingsam lapen aronglo, ahoklo, itum non dak Karbi Anglong, lapen NC Hills, lapen hadak Bodoland, itum chingrum rapet ra, labangso autonomous state kosonsi kapelong thekji ma pu abangke itum chingkilonang, chetonglonang pusi alangli ta lamchak parnisi nangchipilo, lasi penap apharman alangli vangji ma vangve ma pura, mo hejong nelitum alangliphan sitame phone lolo, alangli chingkithun pamelo, lasi hadak thedung program kethom do BTAD area along seta alang methang mamat kevangji aphan bor-iji, lapen mo arni sama si alang vang un-e si alangli methang alamchak nangchipipo, lapen alangli jongsi un-edetlo pulote BTAD ahin pen sitame atum representative nangketoidunpo pu abangsi alangli sitame nelitum aphan lamchak nangchipilo, lapen alangli sitame jongsi unlote vangpo pusi alang ta nangchipilo. Jo lason athaksi dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan abangke nelitum botai nithom tame chingkilo, chethanlo, alangli ahin pen sitame nangchetongdunvekpo pu abangsi alangli ahin pen itum lam longponlo, lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council a-Principal Secretary aphan sitame Mukul Saikia, IAS officer aphan tame nelitum patumi heta ako chingkidam, chethandam, lapen non itum hangbom autonomous state kosonsi manji ma, labangso a-structure aputhak ta nelitum non roughly pen kapinchong kabonai labangso a-structure sitame alangphan paklangsi alang la ta ning sam-olo, mesenlo, choklo, lapen ako neli methang sitame jongsi un pulote ethe theni alam sitame alang ta nangpachoidunpo pu ta pulo, lapen penap a-meeting sitame alangli methang un-edet tahai. Athe penap 27 arni alangli sitame ongdung a-program do pusi pulo. Dak sitame alangli un-e sitame akaprek aphan nangketoidunpo pusi alangli pen ta itum lam longponlo. Pen apar sitame non Karbi Anglong song throk chingrumpet pen hilik ot asong atum non la ri kachirung atum alangtum aphan sitame a-chairman P Dili along sitame patumi nelitum chingki chingvai damsi alangli sitame lamthe nangthandun pamelo, nelitum ke nangtum alongsi nangcherapdunpo, nangdunpo, mate formally abang nelitum angbong chingvai bomlang, chingki bomlang, laheihui tang-etlo pulote nelitum sitame nangtum pen nangkejoin apetji aphan, ba nangkejoinji aphan alangtum ta chesik bomlo pusi nelitum aphan nangchethandun. Lasi penap amei along amethang ma un-edet pusita alangli monit nangketoidunpo pusi alang ta lamchak nangpidunlo, athe penap abangke alangli hem aphrang pen kethik tang program dokok pusi alang methang un-edetji pusi pulo. Lapen UPDS, ex UPDS Welfare Society atum pen chingkilo, latum sitame aning sampik arongpiklo, non itum akam along, itum a-movement along, lasi alangtum sitame bang 15 ansose armu penap nangketongdunji pusi lamchak nangchipilo, alangtum sitame vangpo. Lahelo, pini jasemet itum Karbi Anglong arat aphan, lapen Dima Hasao arat aphan, do-an kethek kere pen chenglok, organization pen chenglok, lapen student organization pen chenglok, political parties pen chenglok, lapen la politician atum pen chenglok, intellectuals atum pen chenglok, do-an aphan nelitum penap labangso amei ardi nangpidun pen, lam nangthandun pen, tovar nangthandun pen, nelitum along nangcherap nangketodunji pu abangsi nelitum ningthelo lapen choningri parpiklo, alangtum sitame ahoklo, nonke kachesong nangji aporlo, ning isivet kedun nangji aporlo, karjap rapet nangji aporlo pu matha pen bidi sori nangpachoidun asonte me parpikji pusi nelitum Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen nelitum rat aphan choningrilo, lapen through social media pen sitame alangtum sitame la nelitum akemang alam penap keklemponji pu akam along alangtum sitame nelitum alam nangponpi pamepo pusi alangtum aphan sitame ning chethelo, lapen ning chingduklo, lapen choningrilo, alangtum sitame labangso penap aprogram apharman pini pen kapangdak pon pame thekji aphan pusi alangtum aphan sitame nelitum ahin pen choningri pado ponlo. Lasi pini kethan unji alam abangke avelo, jasemet pen aba program kosonsi pachunji ma pu labangso alam si nelitum ta non monit pen kachingki kachethan lapen kachetong lahai si klembom, lapen nelitum thekpik lapu kali, repik pu kali, nelitum kethekthe atum saide, puvoiphit sitame nelitum ahokpet labangso akhei aphan kachinghon, labangso alongri aphan kachinghon, labangso arat aphan kachinghon apotsi nelitum la chingrumpet pen labangso Autonomous State mate Article 244A abang pelongvek lonang pu ining cherot kut pen, imut chedong prat pen, nelitum evi tame ephik sitame chipi lonang, labangso Autonomous State apharman pu nelitum kachesik along arnam arni sitame hirjume nangpidunji aphansi neli ahin pen sitame chohanglo. Lapen nelitum la song do-an sitame, non nelitum along song dopiklo, do-an asong sitame, anuttin bangphutin sitame, khei aphan, longri aphan, longpat aphan, methang alam aki aphan, nelitum pining sumpot aphan, pen methang arat aphan nelitum keklem pon akam lo, ahirjume longji aphansi nelitum arnam arni aphan sitame chohang lapen choninglo, lapen ladak nelitum dhorom chipupe, ladak nelitum khei chipupe, ladak nelitum angbong thang discrimination mate differences nelitum chipu ingtungte, ta do-an akhei sitame, do-an adhorom sitame, do-an kethek kere atum sitame, do-an aparty sitame, ning isipet pen chesong lapen lonang pusi neli ahin pen pini lam pangdak ponlo. Chorolo apor keme kelong apot. Adim konatlo? Adim abangke Langkung Habe, hala town hall. Apor abangke baji 10 pensi registration nelitum chengponpo, lapen baji 11 abangke nelitum aprogram chengponpo. Lahelo. Non-political organization atum ta nang-participate dun ma penang? Nelitum aphan lam nangkepidun ateng ke doji pusi pulo, BJP pen ta chengkilo atum ta doji, Congress atum ta doji pulo, lapen CPML aphan mate nelitum lo si pale cholang, along pen thang response itum non amat longle la. Pen baki kini KSA atum abangke nangchetongdunpo pusi nangchethan dunlo. Lapen hala mohen neli thanlo, la ex UPDS atum sitame nangchetongdunpo. Pen kaprek kaprek asong atum ta kachetong an ke vangji pusi pulo pen Dima Hasao district along sitame hadak DSW pusi pu, Dimasa Women Society atum seta arnisi nelitum damsi chingki damlo, chetong damlo, alangtum ta ning arongpiklo, lasi alangtum ahin pen ta vangji, lapen Dima Hasao jitu niki SDC, Central District Committee atum sitame nangchetongdunji pusi nelitum arnisi kedam pen chingki long, kethan long, lapen atum ta vangvekpo. Dimasa Student Union. Lapen Dimasa Student Union, DSU atum sitame ladak Karbi Anglong District President pen atum chingkilo, alangli sitame nangdunpo, lapen haladak Dima Hasao along kedo DSU atum sitame chingki longlo, alangtum sitame nangchetongdunpo pusi nelitum aphan lamchak nangchipidunlo. Pini media korte atum, non hejong itum convener ansi song akai pen, penan itum pini altum aphan kechopha lapen itum alam pe ahin pen lam pachetak nangji pu alamthe aputhak penan than pachini ponlo. Alamthe ke lalo, kedamtang ningkan 40 laso kachesong ke itum kadokave chini rapelo. Itum chipudam nangji, ave ave pu chipudam kok. Ave ave kachesong tame, nongpu tame 244 article tame nangdole nangdolo. Bang kaprek kaprek Assam along dorapet tribal area bang ke bang ke state chelong raplo. Tame Karbi Anglong pen Dima Hasao district aphan ke nongpu tame itum aphan nangdole dole asonsi dokoklo. Lasi non ningkan chiklo jonni lo itum Forum for Hills Autonomous Movement pu laso asong itum sengponlo, itum kamatha pon abang ke lalo, je kadokave asong, student organization, political parties atum pen chenglok, social organization, individual, intellectual kadokave chingrum pensi bidi sore enponsi labangso kachesong pon pangtang ponsi prapjin pen itum Hemprek chepalong thek pon nangpo. Laso abang bor-i pon bomlo, itum rally ta padolo, pen non abang ke, pen abang ke si in-depth discussion on 244A article pu alam si itum alamthepi deng ponsi itum me itum hang ponlo. Lapen athe laso along ke ardi pijot pensi be alangli kejong pon. Dak Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok, MLA, MP, lapen ke even minister, dak Nandita Gorlosa, lapen NCL, mate Dima Hasao Autonomous Council CEM, ta kedamtang apor ta nelitum chetong damlo, ta tarik 1 arni, 1 arni apor tame chingki chethan ape alang tame positive kadokave ichingrum pensi chesong pon nangpo. Laso alam chak dolo, lapen de dak Mohit Hojai, speaker dak vice chairman pu tame alang tame lason thotsi pulo, laso daksi kaprek kaprek MP, ex MP, MLA, CM, ex CM, kadokave tame itum penang an ke individual tame kachetong, kachingvai pon itum pado ponlo. Lapen kadokave tame isivet pe unitedly itum fight pon nangpo. Laso alam chak dolo. Sitame kosonlo itum kachingrum pensi. Tovar isivet ekrong vet kosonsi dom tam tek ponlo. Laso abangsi itum kabor-i ponlo. Lasi ning thelo. Penap lethot tame la kadokave asong atum ahin pen individual atum ahin pen tame ardi pijot pijot pen itum aphan bidi sode itum chepachoi long pen kevang bom apor eklai vet pen itum kachesong pon thekji aphan. Laso alam athepi itum long pon pusi ning thedam. Lapen ke itum kadokave ta bichini. 244 article ke 69, 22nd Amendment ahutsi paduk ponlo, but insert lo constitution along. India constitution along. Lasi laso 244 ka-implement ke lake government a-bill lo lake. Two third majority an tame lake unlo. Lasi la lake kejoinai a-bill ke papass angdeng lo lake. Nonke itum chethekdam longlo. Hala ta majority atum tame ladak aso issue aputhak abangke, laso aputhak abangke itum kachedon un-e alam thekdam longlelo. Lasi ning thelo, laso a-issue abangke a-ove, ako kaprek kaprek a-ove aphan papadam nangnelo. La non keklem bom a-ove atum angbong papachun pon thek sera prapjin pen. Lalo itum ning kemang dam abangke. Lasi penap tame itum laso bidi sore kadokave itum long pon pamepo, klem ponpo, kedamtang apor tame rat tame rap kachetong lang dovekpo, laso alam ning the pen, lapen Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong arat tame itum kadang kachetong dun thekji aphan labangso itum jopha pon abangphu bangphi tame nangkacherap nangkachetun ke bidi so nangkepidi aphan choningri parlo lapen nangtum ahin pen tame media korte atum tame laso alamthe aputhak ke rat along laso abang ke laso chepachetak ponsi itum penap lethot tame laso abang cherap situ abang kevang bom apor tame cherap situ dun dupu pusi choningri ponlo. Go back! Solar project go back! Go back, go back! CBG go back! Go back, go back! CBG go back! Go back, go back! CBG go back! Go back, go back! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong.